Sadi. Sir, je nini o je viral khe je chwng tao je khwnamani kokmani abo ki kwbwi? Sadi. Abo bwswk jati kwbwi sir? Ha? Abo bwswk jati kwbwi? Ani khorang bai bo khorang ni mili ba. Ang ati kok bo. Ni abo no sir, chwng to abo bagwi nini khuktwi kwbwi kwbwi kok tamo abo sinani bagwi chwng call ma khaikha sir, abo bagwi no. Aha, koto tabuk chwng position o tongo, MDC. Koto borok ani pesono nangnai, kintu ani nijini kok bai ang niji saman se kwrwi, ani khorang buya. Abo bai khe virus khailai ba. Abo wngmaya ang case khainai tongo tabuk. Oh, sir, hwnkhe nwng abono lukurokno nwng tamo message rwna muchung je nono sabo khaikhe abo hai, abo nwng tamo sana muchung? Tini saka ble. Tini ang saka. Nwng news ni aro naidi. Thik a? Mane khe chano sakhe chao ta sir, chwng bo bono message riwan hwnmani ta, chwng mane message khna rwnai ta chini lukurokno. Kubui tamo? Ang obono saka, khna, ang obono saka. Ang samani kwrwi, ang a kok saya, ani bukhuk bai saya, ang nijibo saya, ang nijibo wngya. O jinis poriskar kok, ang tak 73 bosor boyos o, ang ki sikla tongnai borok diba? Aw, sir, abono chwng nini kwbwi tamo, abono sina muchungmani bagwi call ma khaikha. Nini kwbwi tamo, nini kwbwi khwnano muchungmani bagwi chwng nono call ma khaikha, sir. Khaidi, hai phano obo ang saman kwrwi. Poriskar, ang nijibo saya, ang nijibo saya, ang saman bo kwrwi. Ang kok, ani kos kok ya obo. Hai si. Do, do, hwnkhe hambai do, sir, chwng amba kheno sinani bagwi call ma khaikha. Acha, nwng bo channel ni? Ang Gomti TV ni, sir. Okay, thank you. Belai hambai. Sir, kisa kisa, sir, tei kaisa swngmung, a jagao kaisa silchamung ba lukurokni bisingtwi kotor silchamung nini thani, hinkhe kaisa a jagao Khowaio kaisa program tongo, oi, a jagao TISF ni program tongo. A jagao program thangnai di hinmani a jagani program ni jagao bo nwng attend tongo hwnkhe abono twi no Tiprasa lukurok tabuk ha gwnangwi no nini bumungwi kok silchamani da. Hai khe nwng obo tirokno twi le bo bahai khe kok phirokmung tongnai? Ani kok hwnkhe abo satro rok khaimani program. Hai bwle. Usaroni kok. Satroni program ma ang satrokno direct saka. Norok hai borok ani ang direct bono saka. Ani life o se msi kai terrorno nukya khu. Norok je oi kongmani. Oi kongmani ang belai belai nokno hambai ma yapharo hini saka. Thik a? Ani boyes to tabuk, mane ani, ang to ani tabuk wngkha nini wngkha ago tabuk je borokni boyes o ang over wngjak. Hwnkhe paijak khe tabuk nongni life si. Sir, hai khe tei kaisa swngmung sir tabuk, dal bidal party khainai rok bo haino nini sakao onek hamya silchamung. Hai khe abo je tabuk khai tongnai borok ba nini bumung twi obo hai khe silchawi tongmani. Hai khe nwng obo twi rokno le nwng tabuk cherwi de naikha. Hai ani mung twi obo sabo khai tongkha ba tam khai tongkha. Obo twi rokno le nwng cherwi de naikha tabuk suk jora. Ang tabuk sak buini dus no romya. Ano bui dus khai phano ang buini dus no romya. Orthat ang tetari ani 73 bosor boyos. Ang tei basi himbo tei 10 bosor bak bajena bajiya. Really ta. Borok 80 bosorni uporo borok bachina kosto tongo. Hai ble? O boyoso ang buini birudde ang kok bo sana naiya. Bui ani birudde jesuk phano ang tongkha, ang khikrok jesuk bo yasi ri tongthun. Ang borok bai sotrutani wngna naiya. Ani pura poriskar. Aboni bagwi ang sao, o kok, o jeta ani mungwi jeta tabuk wng tongmani, awai wng tongmani. Abo ani bukhuk bai samani buya, ebong ani kokthai ang jekhene TV rogo kok sao, ani kok bai a borokni kok mili abo se ang swngna naio aswk se. Sir, hai khe tabuk to lukurok to nini kok bai ba a je voice record hai khe ba o viral wngwi tongmani o kau hai khe obo hai milio hwnwi no tabuk to viral wngwi tongkha hai. Osombhob, osombhob. Ang jodi case o thana khai je borok jodi soito soito no ani kok bai milio hinkhai, bini birudde ang case khainai, ang onurodh khaimani poreo bo maniliya hinkhai. Ang je borok ekdom ano jodi thik thak bo omtwi mobile o omtwi khaikha, omtwi khaikha, jodi ang a borokni accurate bini mung address mankhai ang case khainai. Ani life ni last, ani man sorman ni twi ang case khainai. Manhani ni case. Ang yakarya. Ang yakarya. Ang request khaikha ble, ei somosto ani khaiman kwrwi, ang saman kwrwi, ang nijoswo kwrwi. A jaga o jodi aboni poreo bar bar khai tongkhai, thik a? Nwng jekhane Robi Chikon bukhuk bai telephone o kok saka bwrwi bai. He? Bo nijoswo jobabwi tongo. Abo khai sotto jinis no awai se khailiya. Tar ang ani nijini bukhuk bai saman kwrwi, ang saman kwrwi, ang sabo saya kung. Abono to birodhi babe nwng prochar khaima bai wngya bwle. Thik a? Ang direct case o thanai. Hai se manhani case o. Mama joto lakh lakh phal thang tong. Ani bwsla khorokbrwi tongo, bwsajwk masa tongo. Kok bujikha? Last bwsa engineer pass khai tei bekar tongo. Duijon bwsa chakri khaio, bwsajwk chakri khaio, ani bihik chakri khaio, bahamjwk chakri khaio. Ani mone khe nwng noro. Sir, hai khe tabuk tei kaisa swngmung, tabuk obo hai, omo hai nini, tamo hwnkhe tini bura boyoso obo hai manhani khaijakmani ba obo hai manhani khainai lukurokno le nwng bobo hai khe message rwnani muchung? Ang obono sanai, ang request khaima pore bo jodi maniliya hinkhai, ang naituknai, bo channel hoite arambo khai, bo channel hoite arambo wngkha, bo borokni hoite abo ongkhorkha, ang naituknai, bongni birudde ang case khainai. Poriskar kok. Ang jeswk phano khoros khainai. Kintu ani bukhuk bai o kok sajakya, ang niji saya hinkhai, ang niji saya. Abo sara duniya borok sanai bwle. Case o jokhon thakai to o kok proof wngnai bwle aro. Abo justice rok sanai bwle, eta Ananta Debbarma kotha ni na kotha na. Hai bwle. Bwrwini khorang bai chwlani khorang. Ani khorang da abo to borok wngo nainai bwle. Tokhon majaknai je khainai, abo se kok. Ang request khaimani pore o je bar bar ai jodi awai wng tong khai, ang kintu sara duniya naituknai. Ani bwsala khorokbrwi tongo. Kebo yokya. Poriskar. Jotono sikhito. Thik a? Ani bwsajwk engineer khaio, chakri. 10 bosor upor wngkha Shillong o chakri khai tongo. Thik a? Obono bagwi ani bwsa panch jona tongo. Ang amtwi jibono ani kok, ang amtwi kok se saya jibono. Poriskar. Ang bwswk bosor rajniti khai 76 o rajniti ongkhormani. Tamo ani bwswk bosor rajniti kha. Bolongo 80 hoite 88 jora bolongo thangkha. Hello. Sari sir. Khoroksa borok tamo proman ri tongo. Bo borok awai khaikha hinwi. A borokno twi ang ta case khaina nai tongo. Bini swkango telephone o awai khaikha bo. BJP khainai sanai masa. Telephone o sahor tongkha bo bono. Thik a? Bo niji sakhi rinai. Court o. Bini swkango bo telephone khaikha, ani mungwi awai khaidi hinwi. Thik a? A borok sakhi rinai, bo time o bo telephone khaikha, sabno telephone khaikha, abo joto bo khwnai tongjak. Aswkno kok, hambai. Hambai sir, jora rimani bagwi.